ka jeno ke sonta bekeng motho motle hona le taba yeo ke kopang hore ke tle ko fe yona o seng hona le monna yeo ke buisanang le yena o seng tjena me ke a kopa hore ke tle ke qale ka yena monna enwa ha ke qala le nna o lena le leholo la makgulong a matala ke kgetlo la pele ntwena yetsahala le nna la makgulong a matala ke kgetlo la pele le wena utlwa ha ke tlabe ke bua le monna enwa Sontaheng sena me tare metsotseng a 30 ka morao hora ya borobonga e bere kena le ditabeng tse ding tsa bohlokwa tseo ko tshwaretseng empa wena motjha ke kopa o mamele hona jwale mmewe motsose le ha kena bojile jwalo motsose a ka mamele ditaba ke tsena a ko motsose hoba mona ke bua le motjha ke bua le kakapa ke bua le motjha ke bua le monna so mona ke bua le skoko ke bua le sekoko sa dikoko tse kokofetseng sekoko sa dikoko sa sekoko se kokofetseng e re motho motle ke se hlole ke senya nako ke bue le Refilwe motsose ngwana le yena wa ngwanana ya qetang ho fihla motsose o motso le yena yena wa bo hola 7 o motsose papa me o dula mona o mamele le yena yenwa ya tsitsithang le masiu sa tsebo rena o batla eng o motsose la tswa kena hao le yena yenwa ya o kgathatsang a o lelekisa ka dithipara ko mamele ho bua le sekoko sa dikokohadi motho motle e re ke bue le Refilwe e moare ba Refile ye motaung a buang ka ena ke mang motho motle mamela he dumelang tate Thuso ke dumedise le baretsi ba Leseding FM nna ka lebitso ke Casper West mo strateng mare mme wa ka le papaka ba mphile lebitso la Refilwe le salamorao ke Maele Pholo ke lebogela motsotso o ke lebogela le gore buile mantswe ya mantle yana ka nna ke bua ke re santlane ke batla gore ea ke ngwana wa ka wa pele ngwana wa ka wa ntlha firstborn ka sekgowa leina la ge ke Kgotso Izwe Simba Pholo sefane ke saka ke ngwana le gore ke a mo rata ka pelo ya ka yotlhe ke tshepisa gore ke a go mo godisa ka lerato le ke godileng ka lone ke lefilwe ke mme le rre matlhale a ke a filweng ke mme le rre a sumulla ka gore poifo ya modimo ke tshimologo ya botlhale tshimologo ya botlhale ke poifo ya modimo ke se ke tlo go se rutang ngwana wa ka Kgotso ke re ke mo itumeletse ngwana o e le gore ke mo itumedisiwa ke gore ke ngwana o ne re mo lebeletse re mo expectile ga se ngwana le goreng o tlile fela and ke ikgantsha ka seo gore ke le mošwa ke kgonne gore ke ire dilo ka tsela e le goreng ke bona di tlamehile diriwe ka tsone ka yone ngwana o ke ngwana ke tlo go mo gopolang ka album ya ka e ntšha ba re Any Minute Now e le gore ke beile sefatlhego sa gage a ntse a le mo mpeng ya ga mmagwe as a album cover ke dedicated ene album ba re Any Minute Now Kgotso Izwe Simba Pholo ke mo rata ka pelo ya ge yotlhe pelo ya ka yotlhe ke tswalle ke re tanki tate Thuso
for so se rileng gompieno ke leboga go menagane ke leboga thata ke re mohlomongwe ke tla nna o bontshang bašwa gore botshelo ga o botsaya matsogong a gago Yes, boy. o tle o ire dilo ka tsela nna go ntle ke a leboga Casper Nyovest. Ngwana hae wa pele bophelong ba hae, firstborn. Wena o le motjha so na le firstborn tse kae? O na le firstborn tse kae? O na le firstborn. Bona moshane enwa Casper Nyovest re filwe. Tlatsa ditediamo, a tlatsa bo FNB. Pele anahana ho etsa ngwana. Pele anahana ho etsa ngwana ho bapalla beteng. A etse ngwana kekeng a khona o mohudisa. Ke bua lo yena motjha ka jeno lena kufile motjha Casper Nyovest re filwe. Yena no lena le a tshisa le a tuka. Yena no lena le a tshisa le a tuka. Nkeke ka tla lena no lena mothemotle ke sa itlhophisa hantle hobane ke a o tshaba momamedi mme bile ke a o hlompha. Ngwana hae wa pele hona le mombana ka tlung ka mona ngwane so ke ditoloki di a latelana ke ditoloki ke toloki tara toloki hona le mong jalo ka ke bua tjena o mmeleng. Jwalo ka ke bua le wena, jwalo ka ke bua tjena bana jwale ba bararo jwale. Ke bo mang bontate mo ngwanaka? Ke bo mang? Bona monnenwa ya tlatsang ditediamo, ya tlatsang bo FNB, ya etsang di hit ka mora di hit re filwe. Eo le motsebang ka hore ke Casper Nyovest le nanong la makgulong a matala nkeke ka kenya mang kapa mang mona nano lena le leholo ho feta manana o ka o fela ditshebeletsong tsena ha ke no ke go tla kena bashimane ba itshwereng jwalo ka bo Casper Nyovest. O re tshabo ya modimo ke bona bohlale ba pele bo motho a ka bang le bona. O re mme wa hae o mo hudisitse ka hore a tshabe modimo. Itse ha tshaba modimo a tshaba lo bapalla beteng ka tsela ye kotsi. Casper Nyovest ke ngwana wa pele o re ke tla mo hudisa ke mo hudise ka lerato ke mo o tlameha a mo hudise jwalo. Ngwaneno ha ya keke a gangwa ke ditapole tse tšhelang. Never. Na keke a gangwa ke cabbage a le 2 months. Never. O tlo ja di sonofinitis le di rhomboiditis ha qetile a ja di hombotinitis a ja di namatimitis ere ha qetile ngwanenwa a ja di castomitis ere ha qetile ntata ya khona o mo fepa ka shorbotabratri. Ke re ha le kgwedi kapa kgwedi tse pedi a tlo futswella papa mona a tlo futswella papa mona ka moro wa cabbage a tlo futswella papa mona ka moro wa cabbage a tlo phehelwa mona a fuwe tamati a phehelwa tamati
e se na le ditedu tse putswa ditedu tse tshweunyana ditedu tse putswa hobane moshemane enwa o ile a tseba gore na bophelong ba hae o batla eng re filwe o ile a tseba purpose ya bophelo ba hae sepheo a ba le sepheo bophelong ba hae motho motle re ke mabenkeleng goba jwale ke se ke tšhesa haholo ha ke khutla ke etse mosebetsi o moholo re filwe kore mona o bontshitse ntho e kgolo ka o fetisisa sepheo bophelong ba hae ntshwarele ngwaneso sepheo bophelong ba hae a tseba gore na o ya kae ka bophelo bona ka mora dihiti tse ngata ha kana ke hona a nahanang ngwana bona ka moradi a ko ntjwetsa wena hona o tsoa kae man bona bana ba jwang bona bana ba apere diveste tse kgolo ho bona bana ba jwang bona dieta tseo ba di rwetseng a ko bone bana ba jwang bona o sentse na bana ba sentse ba theoa mamina ke sono sehlo se sekanakana hobane o kadile ka nthono o lokela o qetela ka yona o re ngwanena ke tla mo hudisetsa tshabong ya modimo o re ke tlo mo rata ka pelo ya ka yohle enwa ke motho ya bontshang sepheo gore o na le sepheo bophelong gore o na le focus o tseba moo a yang ba ba kae ba itseng ha ba tuma ba e ba le ditšhelete ya ba bapalla SRP ba ba kae ba ileng ba bapalla SRP ba kae ka jenule o keke wa bua le o bua ka bona hobane motho itse a fumana tšheletenyana e wa e fumaneng ya ba o bapalla SRP 000 GP ha tloa fela tšhelete ya hae ya monahantsha number plate ye kgolo SRP 000 FS anahana number plate ye kgolo SRP 000 MP yaba unahana SRP 000 LP bona jwale bana ba tletsi ka tlung ba fapana e kare ke gona ha o ka mo ka tlung e kare ke molendelo ha mo e kare ke gore ba theosa enwa walla o bo motlapu yo motle o le mmae o lela ntata o sile mona ska tla ntina mona ka jeno bo nkgono ya ba sa khona o ja tšhelete ya bona sompoto gobane e jwa ke bona bana ba tsamang ba ntse ba siwa ba tsamang ba o tloa motho ya na le nkelello ya rutilweng bophelo ya focused motjha ya focused a etse ngwana ha ana tšhelete o re nke ka metsi ha ke na tšhelete e tla re mohlang ke seng ke lokile ke tlatsitse ditadium tsa Afrika Borwa kaofela ke be ke lokollele album e ntjha Casper Nyovest o na le album e ntjha e tlo rekisa hore ha o le tje e tlo ba kgolo ka tsela ye mmakatsang hobane ke motjha ya leng focused e mongwe santsane a le monyane kore e le motho e motjha o ya tsama o sa kena he politiki ya sepapadi o sa kena politiking e motle politiki
ka mona o etsa bana e moshapo ba politiki a se ntho ba pala se ntho ba bana a se ntho ba banana se ntho ba shimane politiki e moshape politiki e moshapo re meno a se ka lekana a siane meno a siane le leng le pele le leng le morao le leng le pele le leng le morao e moshape ka mona motho o sa entse bana ka botlefete ba hae o sa entse bana le bona banana ba ngwana ka eng ha go bone nana motho ya tlotsama ya tsamang le Casper nahana mme wa ngwana eno a khotso o tlo phela bophelo bo monnate jwang a tseba re ngwana e tlo hola jwang ngwana ye ha tlo tla khangwa ke tapole e tshesang e kileng ya khama rona mehlenyane ya khale ngwana ye ha tlo tla khangwa ngwaneso ke potata ha tlo tla khangwa ke potata ngwana haye marama ya tlo ba matla a tlo ba khurathelle ha nati ngwana ha no ba le marama a tileng e re ngwana a le monyane di le monga e re ngwana a le kgwedi kapa kgwedi tse pedi a ba bana le marama ngwana 9 months e be 9M marama robong jo bona mona Casper Nyavesta ere ko bolella boseng hona moya wa ka o ampolella ke ngwana ebile ke hotse ka thapelo ho fihlela ke ba mona modimo tlo hlononofatsa modimo o tlo pata ngwana hao ho ba bollotsana modimo o tlo pata monna Casper direntsa hao modimo to pata ka mollo a o pate ka maqhubu a lewatle modimo tla o pata ka metsi ha se ra se o etsetsa mohlolo tetello modimo a o pate ka boikokobetso a o pate modimo a o kokobetse ha rantho tse thata ho rotse ba o phelela khotso o tseba o phelela khotso yeno yeo o motlisitseng lefatsheng ka nako ye nepahetseng ka motsotso o nepahetseng ka matsatsi a nepahetseng wa motlisa ngwaneso khotso robala hodima bophelo bo nepahetseng ngwana o tlo robala futhumetse a ke alla Maria a liswa ke serame e tla re le ha nyanya fubeng sa mmae le bese le tlabe le futhumetse e le bese le hlonolofaditsweng o lakaletsa ka tla o le mahlonono bophelong ba hao o rutile batjha hore ha o le motjha e ba focused ha o le motjha e ba le sepheo purpose ha wa ka wa phapela dintho tse kgolo ho wena le tse ka phele ho wena ha wa fetwa papios it's equal to propitiation and burdened by poprok ya u papa o la tsama le kgolokgolo motho motle dumela mo ke bua le wena motjha man ke bua le wena man bona bana ba sotle ha jwang man bona bana ke sono se jwang ka bona man bona ba mo isa kae ngwaneno mathadi bona bana ba latlhelwa bo di dustbin bona bana ba tholwa kwana dikotu ke nyona nthwe man no ya ba pina monate a andile ka majola motho motle mona ke bua le wena motjha ka jeno ke bua le wena le nane o lena le kilinkile ka le lahlela ho wena a ko shebe mathata o sengwa yentse lapeng ho mmao ka bana ba bararo peu di fapane mo di fapane a ko bona mathata o sengwa ka bana ba 4 bona mathata o sengwa yentse bona bophelo bo bokanakana o tlo ba le khoba la bana bana ho fihlela o kena le bitleng ha ko thetse go jwetsa nnete ene nnete ya hlaba nnete ya hlaba bana ba batla tšhelete
bana ba batla hona jwale ho thata mpe hore motho o tla khona ho hodisa team yenu ya o iqalang o bapalla lakaneng tsa pao di a patalwa di lakang di batla tjhelete wena hlokisa ke a leboa Helisa ke a leboa hle ha o ntshwere nthabelenga ke a bona ona le nna nanki hlomedi le wena ko o shebile ka jeno o dutse le nna ya bo ngwana moleko ke a mmona le lerato ke a mmona ka jeno le Charlie ke a bona ha kena mona official le Lesedi FM ke na le wena ke dutse le wena ngwana wa mshane no re filwe o tlo phela bophelo bo bo mothe motle bo a tlanang ra bophile ngwana hano apara di veste tse seng di tshaba le sesepa hano apara veste tse seng di tshaba le sesepa veste tse hlomolang tse utlwisang bohloko moriri wa ngwana ha ino ba fela matsitlela fela fumaneng aus ile sono ka ngwana ile sono sene hano tswa o senga lapile a roba le hape a ntsa lapile never ha bophelong o le focus wa bona re filwe ke moratelang o sebeleditse mabitso a hae a mabedi ere ke bua ka mabitso ana mabedi wa tswa re mo mamedi ha ke le thuso motaung ke na le lebitso le leng hape ha ile re filwe jwalo o na le lebitso le leng hape ha o le Teboho o le Thabo ha o le Mmakwena o na le lebitso le leng hape bophelong ba hao lebitso la bobedi la bophelo ba hao le o ko fan lona ke la nkgono ha o so le nkgono Mmakwena kapa nkgono Mmatau le o ke lebitso la bobedi la bophelo ba hao ha o so le ntatemoholo Thuso o le ntatemoholo Refilwe lebitso lena la bobedi la ntate tshwantse o le tsebeletse hore ska ba ntatemoholo ya tlo tena bana mona ya tlo utswa le dijo tsa bana eo ditlolo di tlang o tshaba le o moetela e le ntatemoholo ya ba searchang ha ba tlile ba tlo mmona ba re dumela kuku ke reng jwale o morena hana ntatemoholo ke dumela ntatemoholo bana ba emele hole man e le ntatemoholo ya utswang ya ba searchang ya ba kopantshele hoba ha wa le sebeletsa dibitso leo you must work for that name je motlerdain am werk man ha modimo a o file mosebetsi a o file bophelo sebeletsa lebitso leo la hore mohlango le ntatemoholo e ditlolo tsa o ditle ho wena ka thabo ya bona Refilwe mohlang e ba ntatemoholo setloholo sa hae se o tla be le ngwana wa Khotso o tla ya o Refilwe ka thabo o tla fihla rata ntatemoholo a re ntatemoholo ke ba khorngwaneno ha fihla ntatemoholo a re tsamena ke bone koloi yentle a ile rekelwa di-toy e seng ngwana o fitlha lena tleliniking o llela di-toy tsa bana ba mma ya re monehe hle ke ngwana o tla ikgutlise ntata lo mrekela toy man ha ba lo mrekela toy khwana nako o tlana ebe o sekolong o entse dintho tsa sekolo mathetse ntho mpaong wena alla mona allela di-toy tsa bana ba bang allela di-toy tsa Bokgotso ba feta Bokgotso ka dikolo ba vurum varam vum o ya mokadime hle le ke ngwana o tla ikhutlisa kae never mtshukara le khale motho motle e re ke tle ke mabenkeleng e re ke mabenkeleng e ba focus o tso tla morekela di-toy tse nepahetseng o morekele le dintho tsena tse bana ba di ratang di what flyer bed and flyer o bo lo flyela kwana Durban e re ke mabenkeleng pele ke fihla Durban hey
mokadime hle mokadime hle ke ngwana o tla ikhutlisa kae wa ikhutlisa kae a nna ne ke tla mo sebela he ke re mo chaise papa e re furu mo chaise ka bo mo feta le lo feta ne ke tla tšho jwalo hobane motho motle ha bophelong ba hao o sena plan ya bophelo ba hao o tla planelwa ke batho ba bang e tla o planela boyfriend yen o tla o planela e tla o planela girlfriend yen hobane ha hona plan ya bophelo o tla bo bua dintho tse o sa di tsebeng nna ngwana ne ke se one da nna ne ke se one da no se one no na le mang no na le mang o no na le mang mangwana o tseba ntata ngwana o no na le mang no ngwana na vele o shasha di wena o shasha di vat sapota ngwana sapota ngwana sapota Joe clever supporter Joe slam fancy bus ba tshwala ma afrikaner ba re bohlale bo tshwara monga bona slam fancy bus exejo di varit ngwana re filwa ke ka tsitswa ke maleiri wa re filwe ngwana le khale gobane ntatae o ile a lokisa le mmae ba tseba rona ntwe ba e batlang bophelong ke eng wena ngwana o tsitswa ke maleiri jwa mo shebe ngwana o ya ingwaya gar ho ya loma ditonong mona ho ya loma hobane ha ona le attachment sa o motsatsa ditonong ba ya no taba tsatswa ga mavura tsatswa mavura ka ntho tsa boteng wena o tla bo tshwatsa ngwana mona ka lengana re alinwa nthenu re ayinwa wena tla botsama o lo tula matjoi kwana o tshasa ngwana hobane no se focused lo tula matjoi tula matjoi o lo kopa ntho di oli ho ntate yana luksang dikoloi bile dikoloi tse luksang makeseng ga di sa le ngata hona jwalo ka di luksetswa ha bo tsona dikoloi ka di computer ha ke tsebe breakthrough tla bokopa hama metsotso leshome le metso mmedi motho motle pele ho ram ya leshome motho kore ha o hola bophelong ngwanaka hona jwale modimo a o hlononofatsa ka mosebetsi ke kopa hle ka boikokobetso e ba focused se ba o batla eng tloela bophelo bona ba dintho man ba bona ba di televisioning bophelo a se soapy wena tloela bophelo bo ba di televisioning tloela bophelo bona ba social media batho ba hlaisa ntho tseo sentsa bona ba re ke tsa bona wena o nahana hore ke bona bophelo a se bona ba tla o lata bana ba sebetsang ka maintenance ba tla o lata mosebetsi ba tla o ganifa ba tla o ganisha ntate o sebetsa mosebetsi mo golang 4000 ba o ganishe ba nke 2000 o so dula kwana le mothemo o ye hae le 80 rand ke a o bolela tla hlola o palama base tla hlola o palama taxi ha o se focused o sna purpose sepio hore na o phelela mona motjha phelela dintho tse tswileng tsileng o phelela bo clever o tla tsama ka thipa o phelela bo clever ba o tla tsama ka phanga o phelela bo clever ba o tla phela le digeng o phelela bo clever ba wena o tla shapa para strating hey wena hey bophelo se para boy motho o tlisa ngwana lefatsheng a se papadini
Sfiso ke a leboa ha ona le nna hle ke a leboa le wena o fentse mono ke a bona o teng ka jeno le wena mpho ko shebile hle Maserame ke na le wena kwano go le Sedi FM Mamokwena dumela ngwana mme dumela hle Mamokwena wa ka William Mokoro ke na le wena hle Moshodi Mokochok Elizabeth Mokhale ke a le bona le ya kene ke bona bile o tsheha o le mong wena Magatu mono ke bona o keketeya ya ke ona le ndiwe ke a bona lwe ke bua nnete ngwana o tla para mosiene taboang fela re ha o hlatswa o bo taboa moso bo taboa o qeta ho reka o re mo apesa ona le ntho mona le thekeng le theka le sale maotong go tloa mona go sale mona dikgopong ke a o bolella ha o sa plane bophelo ba hao ena o fihla le hodimo o tla o hlaba ka mokokotlong Satana o bontshe bana bana go na le foroko mono go na le foroko mono ya Satane go na le foroko ya Satane e bitswang foroko eo ya Satane baby children down sea lefatshe go khoro go na le foroko e nngwe e bitswa jwalo e dula ka nthong ka writing ya letsola Satane ke baby children down sea sheba lefatshe o tsile eng a o hlaba mokokotlo Satane a o re ntlefe so a o re ntlefe Satane a o re ntlefe o bona hane mhlano o re ho ngwana hao hela a mo kadimehle o ntate o ntsore a mo kadimehle le yena ke ngwana a bapale ka ona bapale ka toy ya ngwana chelete ya man ke senogonoko sa mtaung seno man a bapale ka toy ya ngwana man a mo kadime mono le yena ke ngwana o tseba le o tsho jwalo e bile o tsho ka boikgantsho o tsho ka boikgantsho le o tella a kadime ngwana ma a kadime ngwana ma o batla mo sa tlamang gore o be teng o sa tsebe rena o tlo etsang ka bophelo bo ha bo fihla lefatseng o tlo etsang ngwana se botlolo ya bia ne ngwana se khene ni ngwana se khene ka pa botlolo ya cider ni fela wa hao ka 2 months o tla bo mone sa di cider ngwana ha nyoro mo dimpa di be thata di tie e be mouse di tie dimpa tsa ngwana e be mouse wa computer go jwetsa ntho e kgolo gobane o ile wa hloka focus o ile wa hloka tshebelo pele o ile wa hloka taba ya gore o be le purpose gore na o phelela eng Mercy rewrote my life ke modimo ke a kopa ka jeno a ko kene ka mahau o kene le ka lereko ho motsha ya senang sepheo sa hore na o phelela eng ho motsha ya hlolang o sebeletsa lebitso la hae la bobedi leo tla re ha fihla ho lona lebitso ntate wena ya hodimo e be lebitso lena le mo sheba mahlong le re ka jeno ntate moholo o entseng kana ko no na le matla o entseng ho ba lefatshe mona re na le mabitso a mabedi bana ba hlole le o tshaka e be ntate moholo ya utswana le captain sa bana ha ba ntse dijo ba ya sekolo romotse di Vienna tsa bana le di Russian tsa bana a dije ka sehloho a sa di frya le di frya